Hotel Cermak. A piece of Greenland. The story of Hotel Cermak is unique. We are nonprofit, and your stay supports our meaningful work for global seafarers and local communities. Sisimiut Timersortarfianiit piareeqqippugut, aamma piareernertik nalunaarlugu T-41-miut takanna nilliaqatigeereerput. Uani unamminermi muminnermi T-41 sisamaraaqqavoq, aatiaatasi ilaminngaanneersoq marloraartoq. Muminnissaq sioqqullugu arsarneranni aatiaa namminneq måliminnut ataasiarlutik isertitsisoornikuupput. Aamma uani unamminermi peqataanngikkallassalluni aalajangeernikuugaluarluni pissutsit taama inissinnerat najoqqutaralugu aatiaap målimiittua Akkajuk Mathiussen arsaqataassalluni piareerpoq. Seeqquminik ippigisaqarnini pissutigalugu ullumikkut arsaqataanngikkallassalluni kissaateqarnikuugaluarami. Ungataaniit Christian Wibergip aqutsisuulernera aamma ulluni siuliini malugillattaavaat. Taavalu aamma Akkajuk Mathiussenip sakkortoorujussuarmik isertitseriartarnera iligiit iluaqutigisaqattaarlugu. Lukas Sørensen. Arsaq aqullualinngilaa, taamaattumik målit saanniit Malik Brandt takanna piareerpoq. Sinaani taama T-41 arsamik aallartitsissaaq. Uani kingusinnaarfigineqarmat atia frisparkertussanngortinneqarpoq, Akkajummut piukkunnaq. Aap, tassa tamarmik illikareerput. Kissasserluarsimanersoq apeqqutaavoq. Aap. Sinaaniit atia arsamik aallartitsissaaq. Arsaq uani eqqorneqaraluarpoq. Inissisimaffianinngaanniit. Suu. Dommerip allatut isikkoqarsimassaaq. Teqeqquaniit. Lukas Sørensen takanna piareerpoq. Ala. Isertingajavikkaluarpaat Malik Brandt piareerluarallartillugu arsaq isinngeqqalaarpoq. Aamma muminnissap qanilliartornerani atia arsamik tigumminerujussuanngoqqanikuulluni takussavarput maanna mumereernermi qanoq ingerlajumaarnersut. Teqeqquaniit. Kusanarluinnartumik tunigaluarpaa. Aap. Suli kissanniaqqaalaartussaasimagunarpoq Akkajuk Mathiussen. Ila qajoquteqarpasinngilaq. Mutsi Poulsen. Malunnarpoq. Sungiusaasuat Christian Wiberg aamma tassa aqutsillualereerpoq takanna. Makkuluinnaavik. arsartuminut. Miki Christensen. Kingumukanneq. Imaakka singertaammut. Lukas Sørensen. Knuusaaq Isaksen. Periarfissarsiorpoq. Arsaq unippat takussavarput dommeri nalunaassanersoq aap taamaasiulerpoq. Suu. Knuusaaq Isaksen tiguneqaraluarmat arsamik siumut suli ingerlassinissaminut periarfissaqarmat sigganngikkallaarnikuugami. Killormoorajunnaaq. Teqeqquaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Målimiittuusoq siuaqqammat qanormita iliorniassappat Lars Ole Olsen periarfissarsiorpoq. Ikiortissalli tunuatungaaniikkamik Akkajuk takanna måliminut apuutereerpoq. Malik Brandt. Tikiaqattaarnerujussuanngorpaat. Suu. Atsiaaminngaanneersut. Tunioraannissamut eqqissitinnaveersaarlugit. Unammisut tulliuttut aamma semifinalimut anngunniuttuupput. Aqissiaq Maniitsoq aamma IT-79. Lars Ole Olsen isertitseriarpoq arsaq sangujartulaaleraluarpoq målip tungaanut. Taamatut illersornerullutik T-41 maanna mumereernermi arsarniarunik. Ukua minutsinik ingerlasussat sivisunaassavaat. Periarfissarsingajavikkaluarpaat Hans Maqi. Takanna Johnny Kilimi. Sinaaniit atia arsamik aallartitsissaaq Hans Maqi. Piareerpoq. Tassa utaqqikatattuulaarneq. Aajuna. Målip saannguanniit assiginermikkut Aatiaminngaanneersut isertitsipput. Kunuutaaq Isaksenip målimiittuusoq siuaqataangaatsiarnikuummat isimmerialeraa. Johnny Kilimip isertippaa. Aamma periarfissaq takkuteqqikkaluarpoq. Lars Ole Olsen. Aasinnguaq uteriisernermigut arsaq annaaneqalersutut isikkoqaleraluartoq teqeqquaniit T-41 aallartissanngorneranik. Qulakkeerinneqataavoq. Leo Jørgensen. Inuutiaq Isaksen. Akkajuk Mathiussen piareersimalluinnarpoq, iserteqigagaq aamma sakkukinngikkaluarpoq. Suu. Illuanilu periarfissaqaleqattaarput, soorlu aatsaat T-41 eqeertuusisoq målerfigiteriarami. Illersornerusutut inissisimaleraluarsinnarlutik. Suu. ATR-p måliisa tungaanut maanna ingerlassiniarnerulerput. Aajuna periarfissarsilluarput. Maasinnguaq Brandt periarfissarsilluaraluarpoq. Eqqortinnermi kingorna Akkajuk Mathiussen takanna annerami. Aamma ikiukkiartortuminngooq isertoqassanngilaq. Uku unammisuusut tamarmik pointinnallutik una unammineq naammassissagaluarpassuk. Uani puljeminngaanniit kikkut Nagdlunguaq semifinalimut anguteqatigissaneraat unnugu aatsaat paasinarsissaaq. Unammineq kingulleq naammassippat. Aamma måliminnut namminneq isertitsipput. Taamaasillutik unammisut naligiikkallalerput. Uani Maasinnguaq Brandt tamaviaarluaraluaqisoq. Qinngarnanarpa. Isertitsisutut nalunaarneqarpoq. 4-4. Lars Ole Brandt periarfissarsilluaraluarpoq. Akkajuup aamma pikkoriffigivaa sassarluni, initusaarluni. Suu. Nikuikkaangami. Tunniuteriagaq iluatsinneqanngimmat sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Målit saanniit ATR arsamik aallartitsissaaq. Isiginnaartunut aamma ilisimatitsissutigilaassavarput tassa puljeni nummer 3-nngortut 4-nngortullu aqagu aamma unammeqqittussaapput kikkut nummer 5-inngorniunnermi, nummer 7-nngorniunnermilu unammissuussanngornissaat unamminermikkut aalajangertussaallugu. Taakku unamminerit aaqqissuisut internettikkut takutikkumaarpaat. Kisianni inissinniunnerit arfininngorpat tassa nummer 7-nngorniuttoqassaaq. Nummer 5-inngorniuttoqarlunilu. Periarfissannguutileraluartoq una ATR-p anigorallarpaa. Kisianni tassa arfininngorpat inissinniunnerit sisamaasut tamarmik nummer 7-nngorniunneq, nummer 5-inngorniunneq, bronzennanniunneq finalilu KNR TV-mi isiginnaarneqarsinnaajumaarpoq. Aqagu semifinalit marluk taakkua takutikkumaarpugut uagut KNR-minngaanniit. Taava ukua puljeni nummer 3-nngortut 4-nngortullu unammineri aaqqissuisut internettikkut takutikkumaarlutigit. Sinaaniit Aggu Jens Jeremiassen. Jenseqataa eqqortingajavippoq. Aamma. Tamanna aamma paasinarluarpoq T-41 målinik marlunnik siuaqqagaluareerluni illersuinnarnerusutut arsaleraluareerluni maannakkut Atsiap måliisa tungaanut ingerlassiniarneruvoq. Suu. Lukas Sørensen. Iluatsinngilaarlugu. Akkajuk Mathiassenip tunillualaavikkaluarpaa. Isuma ajunngikkaluarpoq. Suu. Lars Ole Olsen, Kunuutaaq Isaksenimut. Sisoornermigut aamma Miki Christensenip una Kunuuteeqqap periarfissarsileraluarnera annikillisitseqataaffigigamiuk. Nalunaaqutaq arfinermut unammisussat Aqissiaq Maniitsoq aamma IT-79. Taakkua aamma tassa semifinalimut angunniutissapput. Leo Jørgensen, Kunuutaaq Isaksenimut. Miki Christensen isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Ungataata tungaani Christian Wibertaatut ingersoqataarpaluppoq. Suu. Aamma. Tassa tunniunniarnera, simaannat, suu. Tunniunniarnera paamaaruppallaarmagu dommeri siggarpoq. Sekundit sisamaannat paarisinnaagamiuk tunisassaarukkami ilai. Qeqqa siumut qaangersimatinnagu. Toqqaannaq iserteriarneqarsinnaanngilaq. Hans Christian Banda Pollerup arsaq aniartortoq illersorluaannarpaa. Målit uniorujussuanngilai. ATR-minngaanneersoq Qooqqaluit Parti. Minutsit 8 sekundit 25 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Inissinnequsaapput massakkut. Suu. Suli aniit. Suu. Tunniullualaavittarpaa Akkajuk Mathiussenip. Salloqittariaqqaarniarnermut imminut aamma pilliutigingajappoq. Uani kingusinnaarfigallakkamikku Hans Christian Danda Poula. Tom Imaakka frisparkertitsivoq aamma utoqqatserfigereerpaa. Minutsit 10 sekundillu 51 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Aggup kimmimminik tunniulluataavigaarpaa. Tunioraanneq tiimeqasinnarlugu soorluuna Atsiaap aamma sapagiallalaarpaa aamma. Suu. T-41 tunuarterniarpallaarunnaarluni sassarternerulernermigut akornusersiulluarnerulerami. Akkajuk Mathiussen isimmitseriaatsip tungaanut pissikkallartilluni Kunuuteeqqap iserteriagaa målip tungaanut aallarpallaartinnagu taamatut takornarserpaa. Minutsit quliinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Nammineersinnaallutik. Suu. Kakkaak isumalluutiginermik kukkuluttortorput aamma. Aqagu semifinale siulleq unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartissaaq. Arfinernut aallartissaaq. Arfinernut, aap. Taava aappaa, semifinalep aappaa nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartissalluni. Akka. Saa, tassa kasittaraaq. Suu. Akkajuk Mathiussen isernermini aasiit assut sunniuteqarpoq iligiinnut. Inuttaata nammineq oqarnera malillugu upernariartornerani futsal sammivallaarsimanngikkaluarlugu taamaattoq peqataavoq. Angissutsimiut piukkunnaramilu. Suu. Volleyball taanna upernariartornerani uani illup iluani sungiusarfiup nalaani volleyball aallunnerusimallugu. Kunuuteeraq Isaksen. Lars Ole Olsen. Periarfissarsiorpoq. Aajuna periarfissarsinnguupput. Iluatsinngilaarlugu. Atsiaminngaanniit Tommy Maakka isertitseriaraluarpoq. Aggu Jensip assut løskini tigoqqajaavaa soorlu. Aap. Ippigalugulu arsartoq. Qanoq taasarnerpaat kalaallisut. Puutsiminera. Suu. Aana. Tigullattaarpaa. Suu. Tamannartani. Lukas Sørensen. Takanna piareerpoq. Lukas Sørensen. Sinaaniit Atia arsamik aallartitsissaaq. Miki Christensen isertitseriaraluarpoq, minutsit arfineq-pingasuujunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Unammersuarnerni siullermeerlutik T-41-miut pointinnalernerlutik. Atia ippassaq aamma pointinnappoq. Young Guns Futsalimut ajugaanermigut. Kisianni suli minutserpaaluit. Suu. Akunnattoortitsingajavippoq arsartut ilaat eqqorsinnarlugu arsaq sangoriataarmat. Målit saanniit Atia arsamik aallartitsissaaq isimmillugu. Målimiittuat sakanneqarmat. Miki Christensen. Mikilu Akkajullu arajutsiallakkunikki tassa ungasiani taakku måleriartussaapput. Sakkortungaatsiarsuarmik. Isertitsigaangami assut iligiinneq sunniuteqartarpoq taakku. Aana iserteriaraluarpaa. Leo Jørgensen isertitseriaraluarpoq. Misiliipallattariaqaramimmi målimiittuusoq siuaqqammat. Iluatsikkunikku iluatsissammat. Suu. Sinaaniit Atia arsamik aallartitsissaaq. Minutsit arfineq-marluinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Ungasissuseq eqqusaasumik peqquneqarput. Kisianni Mikip arsaq qullugu tigoreeraluarpaa. Suu. Taamatut inisseqqusinissaq pisariaqarpasinngikkaluarpoq. Leo Jørgensen. Talliminik attoraluarpaa Miki Christensenip. Takkaak arsaq ingerlallualaavissuleraluarpaa, Kunuutaaq Isaksen qanormita iliussava. Lars Ole Olsen misiliigaluarpoq. Kisianni una tassa arsarnerup silarsuani taama sisuutigaluni taleq, uani tutsikkaanni. Aap. Taava eqqortissimalluni tallimut taanna straffetut isigineqarneq ajorput amerlanertigut. Suu, piaarinnginnami aamma. Suu. Suun sisoorami nalaatsornikkut taama pisoqarami. Aarimmi. Takkaak isertinngilaalaaginnarlugu Akkajuk Mathiussen. Soorlu isertitseriaraluarpoq. Piffissaq peqqutaaginnalissaq isertitsinissaanut. Kukkullattaarput T-41-miut. Suu. Nalaqarsinnaasumik. Illersugaatsiarneq nukinnik atuiffiungaatsiarsimassooq aamma. Periarfissarsingajaavipput ATR-minngaanneersut. Takanna iserpoq Nuka Malik Petersen. Liu Jørgensen misiliigaluarpoq. Minutsit arfiniliivinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Una unammineq naammassippat T-41 pointinnassappat ajugaassappat-luunniit suli unnugu SAK-p Young Guns Futsalillu unamminissaat kikkut semifinalimut angunnissaannut aalajangiisuusussaq naammassippat aatsaat kikkut B-67-imut semifinalip aappaani unammisussanngorumaarnersut paasiumaarparput. Taava aamma Aqissiaq kiisalu IT-79 unammereerpata taakkunani ajugaasoq Nagdlunguamut semifinalimi unammissaaq. Suu. Nutaaq Isaksen periarfissarsiorpoq sinaaniit. ATR arsamik aallartissanngortinneqarpoq. Aamma sinaaniit arsamik aallartitseqqissapput. Isertingajaappaat aamma. Periarfissatsiarsuit. Imaakka periarfissarsilluaraluarpoq. Sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit tallimaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Tamarmik ataasiarlutik namminneq måliminnut isertitsinikuupput. Suu. Hans Christian Dandabola arsamik iluatsitsinngilaq. Nutaaq Isaksen isertitsivoq. Normillu akunnattoortippai. Uani unamminermi Kunuuteeqqap isertitaasa aappaat. Taamaasilluni T-41 tallimaraarpoq, ATR sisamaraaqqasoq. Team timeoutimik piumasaqarpoq ATR. Atuutsernaalaariartigu. Maintenant, TC. Akio, Muti, Miki, Lukas, Tom. Hej. Overtale. Artortartigaatsi, aatartisi, unnuaqqitsinnaavugut uaartuni. Nuitsaaq, ammatsaaq. Artortaliinatsiitsi. Hej. Immiuppiittusi. Uanissatsertoqatsinngilaq. Artaarneqariaratta untikkanerpaamik uulitsaaq. Hej. Artaani jarpimaakissaaq. Hej. Ja, paasinarluinnarpoq qanoq iliorniarnersut. Målimiittoq Akkajuk Mathiussen siuaqataasassaaq. Kisianni periarfissanngorsimanngitsunik misiliinaveersaarnissaq taanna eqqaasitsissutigivaa Christian Wibergip. Utaqqikalaannaveersaarnissaq satsertoqassanngilarooq. Tassa. Aggu Jens Jeremiassenip kingulliulluni arsaq attorsimavaa, taamaattumik sinaaniit ATR arsamik aallartitsissaaq. Minutsit sisamat. ATA periarfissarsiorpoq. Teqeqquaniit arsamik aallartitsissapput. Hans Christian Dahl Tapaula. Ugguarpoq soorunami periarfissaq annertugaluarmat. Saamimmi immaqa eqqorsinnaagaluarpa. Qanormita una tunioraanneq naggaserniassuaat. Inissarsilluaraluarpoq Miki Christensen. T-41 aamma uani utaqqikatannereersaarnissaami angersuutassaqarpoq, arlaat utaqqikatalluni sassaallappat. ATA-minngaanneersoq arlaat inissarsisinnaagami Miki Christensen aatsaaginnartaa pigaluarpoq. Isertitseriarluallattaaraluarpoq. Suu. Kusanartumik målmandi inissisimalluarnerata kisianni iluatsisinngitsoortarami. Imaakka singertaat Akkajuk Mathiussenimut. Minutsit pingasuujunnaarput. Eqqort. Hans Christian Dahl Tapaula. Tunniussinermini iluatsitsinngilaq, kingulliit marluk uteqataanngitsut. ATA-p inissarsissutigingajavippaa. Uani aamma Kunuutaaq Isaksen isertitsinngeqqalaarpoq. Ukioq manna Aasiammiunut arsaqataanermini ilagiinnut taakkununnga iluaqutaalaavissorpoq Kunuutaaq Isaksen. Minutsit marluk sekundillu 15-it amigaataapput. Team timeout. T-41 piumasarivaa. Aggumaangarami taanna imatut una pisileraluarparput. Agguaqarfigivara qummukassat. Taava taanna nukippukuluatissanngilaa. Ila. Ai. Sinnera ingila. Uani marlunngortarattaarassi. Ja. Una. Tunorleq piarsimaffiginaartuuvoq. Målmand målerialeraangami ila. Ja. Taava. Kanunngaraangami. Una. Ingerlaannaq. Naa, ima. Ai. Kinamaanna. Sakkukassiassakkussi, aneeq. Ila. Kanungarpat. Ila. Aana målmand. Kanungarpat. Illit ingerlaannaq utissuutit. Sakkukassiassakkussi, aneeq. Kontra. Arpassuugassut, arpak, arpak. Kontra. Op. Uani illersornerminni kukkunaveersaarnissamut tunnganeruvoq T-41 qulaqutigiinnera. Kunuutaaq Isaksen takanna piareerpoq. Periarfissarsitingajavippaa. Tunuaniit sakanneqarmat. T-41. Suu, suli tamaat atortariaqarami malugisinnaaguniuk aajunneqarluni. Minutsit marluinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Suliaatigaa angummateqqinnissaminut angumersisinnaavoq. T-41 unammersuarnerit aallartimmatai siullermeerluni pointinnalernerluni siorna nunatsinni pissartanngorniunnermi Nuummi pisumi nummer 4-nngorput. Teqeqquaniit. Illersuilluartorujussuupput T-41-miut massakkut. Team timeoutimik taamatut eqqaasitseqatigiinnissaq piffissami aamma eqquilluarami T-41-mut. Suu. Målimik ataatsimik siuaqqalaarnermi taassuma illersornissaa imaluunniit annaanaveersaarnissaa pillugu imminnut eqqaasitseqatigiikkamik. Minutsit ataasiinnaapput. Målit uniulaannguarlugit isertitseriaraluarpoq Mutsi Poulsen. Målit iluarseqqaassapput. Aap. Sekundit 46. Sukataarpoq Miki. Pisarnermisut. Aap, Talini qullaqqavaa dommeri tassa. Ingerlaannaq isertissinnaanngilaa attorneqaqqaassaq. Lars Ole Olsen, Kunuutaaq Isaksenimut. Aqqutissarsilluarpoq isertillugilumi. Taamaasilluni aamma T-41 pajugaasissanngornera qulakkeerpaa. T-41 arfinileraarpoq, ATA sisamaraartoq. Tassa uani puljemi imminnut ajugaaffigisaqattaallutik ingerlagamik ATA Young Guns Futsalimut ippassaq ajugaavoq. Taava Young Guns Futsal T-41-mut ajugaanikuuvoq. Taava tulleriinneri qanoq isikkoqarumaarnersut aamma puljip aappaani nummer 4-nngortunut uani puljemi nummer 3-nngortut unammisussaassammata taanna aamma unissinneqarumaarpoq. Soorunami takanna Christian Wiberg maalagaluarpoq 5 meterimik ungasitsiginnginnamik. Suu. Isimmitsitseriartoq. Paasinarpoq ATA taamatut. Suu. Naammagittut taallioraluarmat meterinik tallimanik ungasissuseqartoqartussaasoq. Kingulliit marlussuit siggarnerit. Målini marlunnik naleqartut ATA-p. Aap. Nakkassutigaa taama oqarnerani. Jørgensen isertitsisutut allanneqarpoq. Sekundit arfineq-marluinnanngorput. Sekundit sisamat. Tassalu unammineq naammassivoq. T-41 Aasianneersoq arfineq-marloraarpoq. Aamma ukua isertitat apeqqutaaqataasinnaapput qanoq tulleriinneqarlutik 3-4-lu uani puljemi inissikkumaarnersut. Unnuup paasissavarput tassami imminnut ajugaaffigisaqattaapput. Kisianni Young Guns Futsal T-41-mut ajugaallualaavinnikuuvoq. Soorunami mamaatsoornermik. Ilaana. Aamma paasinakutsoorpoq. Ukornanarpat. Suu. Kisianni aamma dommerit aallartigatik Nuummi oqaloqatigiittut tusarnaaqataaffigilaarakkit. Taamatut sinaaniit aallartitsinermi meterinik tallimanik ungasissusereqqusaasoq. Assigiinngitsunik aamma paasineqarsinnaagami suli illuanngitsoq dommerimik siggartitsiniaaneq aamma pisinnaammat. Suu. Taanna. Kanuutiaq Isaksen uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Uku unammisut naammassimmata taava nalunaaqutaq arfinernut unammisut tulliuttut aallartileriarpata Sisimiut timersortarfianniit piareerumaarpugut. Semifinalimut anguniuttut IT-79 Nuumminngaanneersoq aamma Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq unammisut malinnaaffigissagatsigu taakku piareeriarpata Sisimiut timersortarfianniit aallarteqqikkumaarpugut.